بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-d-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Akken tuzzel lɛada, yal ddurt nettuɣal-d ar ɣur-wen i nnuba-nwen tacerɛit, deg umaṭṭaf wis 4, tilivizyu aɣelnaw azzayri, i usqerdec iseqsiyen-nwen i d-tceggɛem, yerna d ayen yeṭṭuqten, d ayen i ɣ-yettaken abeḥri i turin, a ɣ-yeǧǧen, ncallah, ad nettqeddim ar zdat s tin nniya, Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala a ɣ-yessaweḍ akkit, irkel, am widak iqeddcen dagi, am widak i yeṭṭafaren nnuba-agi, a ɣ-yessaweḍ ar lebɣi-nneɣ i ddunit akked laxert. Akken tuzzel daymen lɛada, inebgi lḥerma-nneɣ tikkelt-agi, ddurt-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. Merḥba yes-k, بارك الله فيك، والسلام عليكم ورحمة الله. Sswal amezwaru kan akka mebla leɛḍil, yella yiwen n gma-tneɣ, qqaren-as Azwaw, iǧahen i taddart n At Yexlef, iǧahen n Buzgan, yeḍra-yas yiwen ugur akkenni, iḍleb-d ad s-nefk ṛṛay i netta. Gma-tneɣ-agi Azwaw izweǧ, yerna yesɛedda ayen i s-yekteb Ṛebbi. Yewweḍ lḥal yemxalaf d tmeṭṭut-agi. Mfaraqen, ifuk lmektub gar-asen. D tagi i neqqar ɣur-neɣ ma ifuk lmektub. Mbeɛd, beɛd cwiya akkagi, iruḥ ad d-ixṭeb tis snat. Acu yeḍran, iḍulan-agi-ines ruḥen ar tagi d-ixṭeb akka tis snat-agi, ruḥen ad ten-sferɣen bac ur s-t-id-ttaken ara, taqcict-agi i yexṭeb akka. Yerna taqcict-agi akken i d-iqqar, yenna-k mseqbal, mi ḥkiɣ akk acu yeḍran, ulac d acu i s-ffreɣ, mseqbal, yerna teqbel akk amkan i lliɣ. S wayen iṣeḥḥan, s lɛib yellan deg-i, teqbel kullec, walakin widak-nni, amek i xedmen, ttruḥun ar lwacul-is, ssefraɣen-ten, wa tikkelt ad s-inin wagi d asekran, tikkelt wagi d yir lɛebd, tikkelt ixeddem tixnunasin, bac ad sferɣen akkit. Yerna yenna-d deg wul wagi, yenna-d nekki aql-i ttẓallaɣ, labas fell-i, ur ixuṣṣ wara, aql-i am nekk am Izzayriyen, am lɛibad nniḍen. Mais asewsex-agi iḍurr-iyi, ḥetta aɛṭer n zzwaǧ wis sin, bac ad ḥeṣneɣ iman-iw, atan yettwaɛelleq. Ɣef wayenni, nenna-d, madabiya i tedwilt-agi n tcerɛit, ad d-tefkem ṛṛay, acu d-teqqar tcerɛit deg wayagi, deg usefreɣ-agi, acu, atan ad d-tefkem nnaṣiḥa imawlan imezwura, tameṭṭut-is tamezwarut, imawlan tagi i d-yettxeṭṭib akka. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ad nedɛu Ṛebbi subḥanahu i wakken ad d-yefk tazmert, ncallah, i wakken ad d-yefk lixlaṣ di tedwilt-agi, ncallah, a Lḥaǧ, i wa ad yessiɣzif Ṛebbi, ncallah, di tedwilt-agi. Wa ad neckeṛ yakk wigad yeɛni, i yettabaɛen s waṭas, ama daxel tmurt, ama si berra tmurt, waṭas i, yeɛni, ccukr-nsen ilaq ad t-id-nessaweḍ ar ɣur-k a Lḥaǧ, war wigad ibedden i tedwilt-agi, ad sen-nini, yeɛni, irkelli nekni s yis-wen i nettili, s iseqsiyen-nwen, ncallah, u amek i d-nezwar awal, Ṛebbi ad d-yefk, ncallah, lixlaṣ a Lḥaǧ. Neṣṣaḥ a Lḥaǧ, wagi d ugur yettili aṭas, ɣef ayɣer? Xaṭer amek i neẓra nekni, Ṛebbi subḥanahu, lɛebd-agi d-ixleq, merra merra yesɛa leḥsed, merra merra yesɛa lɣel, merra merra yesɛa lbeɣḍ, ma iwali lɛebd atan iruḥ ad yenǧeḥ. Wagi tura, amek i d-tezwareḍ awal, d lɛebd, yeɛni, yekteb Ṛebbi iɛac akked tmeṭṭut tamezwarut, yeɛni, yekfa lmektub gar-asen, ayen ɛacen, yeɛni, d win i yekteb Ṛebbi gar-asen. Ṛebbi yeǧǧa-d aberru, mačči d lḥaǧa i yellan d leḥram, tagi nqenẓer. Ṛebbi yenna-d belli الطلاق مرتان deg wawal-is, فإن طلقها إلى غير ذلك من الآيات. Aṭas, yeɛni, ula d tasuret isemma-yas surat ṭṭalaq, yeɛni tasuret n uberru, yeɛni d lḥaǧa yellan d leḥlal. Ṣaḥiḥ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d أبغض, yeɛni, الحلال إلى الله الطلاق. Yeɛni ma yella nezmer ur nettaweḍ ara ɣur-s, yelha ur yettaweḍ ara lɛebd ar ɣur-s. Madam aseqsi-agi atan wwḍen ar ɣur-s, yeffeɣ-d, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, yeɛni, le jugement fell-as, yeɛni, msefraqen, kul yiwen iruḥ deg ubrid-is, lmefruḍ tameṭṭut-agi akked imawlan-is uɣalen d iberraniyen ɣef lɛebd-agi. Akkagi di tcerɛit. Teqqim-d dderya, neṣṣeḥ, dderya ur nezmir ara ad tt-negzem akked baba-s neɣ akked yemma-s neɣ akked tiwaculin i snat, dderya ad tẓur wagi, ad truḥ wagi, acu ara yekksen izerfan, lḥuquq gar-asen. Ma yella ayen i d-yenna ccṛeɛ di twacult-agi yettcewwihen ssumɛa n urgaz-agi, neẓra belli d ayen i wakken ur izewweǧ ara, wagi d leḥram ameqqran a lḥaǧ. Af ayɣer? Axaṭer nezmer ad s-nsemmi cahadat zzur, xaṭer ad cehden ayen ur yellan ara. U cahadat zzur-agi, Ṛebbi, yeɛni, di Lqur'an Lkarim, yerra-tt min lkabair. D lḥaǧa, yeɛni, ad d-yuɣal af lɛibad-agi ixeddmen akka. Axaṭer amek ad txedmeḍ i wagi, ad k-ixdem Ṛebbi subḥanahu. Kama tadinu tudan. Af annect-agi, Ṛebbi, Lqur'an Lkarim yeqqar-d: اجتنبوا الرجس واجتنبوا شهادة الزور. Beɛdem i ccahada ur yellan ara. Beɛdem i ayen i d-iḥeṛṛem Ṛebbi subḥanahu. Acewweh-agi, a lḥaǧ, d cciṭan i d-ittweswisen i lɛebd-agi, i wakken ad iruḥ ad issames lɛebd-agi i yebɣan ad ixdem tawacult nniḍen. Ṛebbi iǧewwez ayen keččini ad d-tbeddeḍ deg ubrid, wagi d abrid n cciṭan. Ula d Nnbi ucbiḥ asmi i sen-yenna: أتدرون ما هي أكبر الكبائر؟ Timeqqraḥanin, timeqqraḥanin, nnan-as: الله ورسوله أعلم, d Ṛebbi i yeẓran, akked Nnbi-ines. Yenna-yasen: ألا، يعني، أخبركم بأكبر الكبائر؟ بالله وعقوق الوالدين, yeɛni win ixedmen i Ṛebbi acrik, neɣ win yeɛṣin lwaldin-ines, yenna-k yella yettekka, tumma yeqqim. Yenna-yasen: ألا شهادة الزور، ألا قول الزور، ألا شهادة الزور، ألا قول الزور. Lmeɛna n zzur, d wagi lmeɛna-ines, askiddeb af lɛebd, ad yeskiddeb, ad icewweh ssumɛa-ines. U ssumɛa, yeɛni, amek i qqaren, d lkarama. Ṛebbi yefka-yak lkarama, ولقد كرمنا بني آدم. Ilaq yiwen ad iḥafeḍ ɣef gma-s. Wagi yebɣa ad iruḥ ad ixdem Ṛebbi, yeɛni, amek i qqaren, abrid n lyesser, tagi ad s-d-ifk Ṛebbi lmektub-ines, ma d wagi a lḥaǧ, ad s-d-ifk Ṛebbi lmektub-ines. Ilaq ad nḥedder, nekkni wagi tteḥdir, tteḥdir a lḥaǧ, xaṭer lḥaǧa iḥrem, Ṛebbi iḥrem. Ad nḥedder, yeɛni, la famille-agi, teqcict-agi, i wakken ad walin yelli-s-nsen, ad walin amek akka tura, wala rubbama ad s-d-ifk Ṛebbi lmektub-ines, u Ṛebbi, ncallah, d netta i d-yetterẓaqen, Ṛebbi i yetterẓaqen, ad tekkseḍ keččini ḥaǧa n rriẓq, Ṛebbi i yetterẓaqen lɛebd, lmektub a Ṛebbi i yella, amek i d-yusa di lḥadit: رفعت الأقلام وجفت الصحف. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesteɛlem-asen belli d Ṛebbi i iketben kulci, u ncallah wagi, ncallah, amek qqaren akka tura, ad idafeɛ ɣef iman-is, ad d-yini belli kayen wayen-agi ur yellan ara, mačči d lḥaǧa yellan, u ncallah ad d-ihdu Ṛebbi, ncallah, tawacult-agi a lḥaǧ, i wakken ad d-terr aḍar, ad d-tuɣal ar ubrid, ad ǧǧen tranquille, amek i qqaren akka lɛebd-agi, ad izweǧ, ad ixdem tawacult, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ccix. Yerna ad d-rnuɣ kan ciṭuḥ, ad s-rnuɣ tiẓeṭ i umeslay-ik. Barak Allah. I urgaz i iḥettem ad iɛawec. Ur s-nettak ara tagnit bac ad d-yerr aḍar, ad d-yuɣal. I usqiṭṭeɛ-agi, acu ay yenfeɛ d cciṭan, ay yenfeɛ mačči d cciṭan, akka. I urgaz iḥettem ad iɛawec. Ad s-nefk si lfurṣa n ttawba. بارك الله فيك, neṣṣeḥ. Ma yella yeɣleḍ, neṣṣeḥ. كل بني آدم خطاء. Nettak ara l'occasion. Iɛawec, ad yeqqim akken iɛawec. Neṣṣeḥ. Nbudd-as ǧahennama. Ad yehdu Ṛebbi, ncallah, ad yehdu Ṛebbi iḍulan-agi. Ad dhun s wayen i ten-yeɛnan. Lmektub gar-as d twacult-agi n wagi ifuk, ccṛeɛ gar-awen yefreq. Dayen, kunwi deg ubrid-is. بارك الله فيك. S wawal wis sin, weltma-tneɣ Faḍila, nettat Mustɣanem, tettidir i tmurt i lɣerba, i Fransa, tḥekku-d, tenna-yak, tesɛa mmi-s, yesɛa Muḥemmed Munir, yesɛa 27 n sna i leɛmer-is, yemmut baba-s asmi i yesɛa 12 n sna i leɛmer-is, tenna-yak tenɛettab fell-as, tṛebba-t-id ttrebga lɛali, yesɛa laxlaq lɛali, meɛnah, tsebbel iman-is. Dagi tura kan ad d-iniɣ 27 sna, ṣafi 15 n sna ur tezwiǧ ara, tɛawed ad tezweǧ fell-as. Meɛna tḥerz-it, tḥerz-it am tmellalt. بارك الله فيك, neṣṣeḥ. Walakin tugad fell-as, imawlan-is dihin, imawlan n baba-s-agi, dihin i Fransa, yettxalaḍ-iten akka, neɣ tikwal ttxalaḍen nutni, yerna meḥsub ssen fell-asen leɛwayed n diri. Meḥsub dayen mačči deg ubrid ilaqen i llan, ḥaca tidak n useṭṭar akkenni, llan meḥsub tikwal, mada bi, acu n nnaṣiḥa ad xedmen bac ur yettḍiɛ ara mmi-s-agi, ur yettḍeggiɛ ara, xaṭer ma yella teǧǧa-t, yettxalaḍ-iten aṭas werbaɛn-is yettilin akkenni, yeǧǧa am baba-s, atan tugad mliḥ, mliḥ fell-as, ad ibeddel abrid, abrid-agi n ṭṭaɛa i d-yewwi qbel ass-agi. بارك الله فيك a lḥaǧ. Tagi, d wagi ad nwali belli nekkni, amek i qqaren tagi tura, neṭṭfen mliḥ di ddin, xas, s lxuṣuṣ tameṭṭut. Ula di lɣerba, Tameṭṭut ad twaliḍ amek i qqaren tura, teṭṭef di dderya-ines, tṛebba-ten-id, texdem amek i qqaren akkenni tura, yakk ayen, yeɛni, i yellan deg ufus-is, ayen i yellan ar ɣur-s, d tameṭṭut, yeɛni, iḥerzen, u zik qqaren-d Leqbayel, amek i neẓra a lḥaǧ, qqaren-d tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerrzen. Tagi d tameṭṭut, ncallah, ad d-ncejjeɛ aṭas, u neẓra amek i neqqar a lḥaǧ, neẓra belli Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen n lḥadit, yeɛni, ṭawil, lḥadit, anda yettbeyyin-d lmes'uliya. Yeqqar-d tameṭṭut راعية في بيتها وهي مسؤولة عن رعيتها. Tameṭṭut am urgaz, ilaq ad teḥrez dderya-ines. Tameṭṭut-agi d tameṭṭut igerrzen, axaṭer tenna-d, tḍeḥḥa s tudert-is i wakken ad tṛebbi dderya-ines. U yella yiwen n lḥadit, a lḥaǧ, llan kra i d-yennan ḍɛif akka, walakin lmeɛna-ines iṣeḥḥa aṭas, yella di Sunan i yella, yeqqar-d بعض الأعمال يا أخي، بعض الأعمال. Ad testchhed. U yerna yettcejjiɛ tameṭṭut, yeɛni, iḍeḥḥan s dderya-ines. Wagi lḥadit-agi yenna-yak: أول من يدخل الجنة هو أنا. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yak d amezwaru ay ikecmen ar lǧennet. Yenna-yak: فإذا امرأة, mi iruḥ ad yekcem ar lǧennet akka, yenna-yak tella yiwet tmeṭṭut تنازعني, tebɣa ad tekcem uqbel-iw ar lǧennet. Yenna-yi-d, nniɣ-as i Ǧibril ɛalayhi ssalam, nniɣ-as: ya Ǧibril, anta-tt tmeṭṭut-agi? Tagi yebɣan ay tezwir ar lǧennet. Yenna-yi-d Ǧibril, yenna-yak: هي امرأة مات زوجها, yemmut urgaz-is, d tameṭṭut yemmut urgaz-is, yenna-yak: وترك لها أولادا, yeǧǧa-yas-d dderya d imecṭaḥ, yenna-yak: فأبت الزواج من أجلهم. Yenna-yak tugi ad tɛawed zzwaǧ, amek i neqqar nekkni, ɣef laǧal n dderya-ines. Ɣef wannect-agi, yawm lqiyama, amzun tezwar ar lǧennet nnbi ucbiḥ. Ɣef ayɣer? Xaṭer-nni tḍeḥḥa, amek i d-nniɣ tagi, tḍeḥḥa s tudert-is ɣef laǧal n dderya-ines. D laǧer ameqqran. Yiwen n lḥadit a lḥaǧ, anda nnbi ucbiḥ iqqar-d tameṭṭut ay iṛebbin kra, yeɛni igujilen neɣ tigujilin, ad ilin yawm lqiyama d lḥaǧez gar-as akked times. Ilaq ad d-nini tamezwarut, ilaq ad d-neckeṛ tameṭṭut-agi iḍeḥḥan, amek i d-nenna di tebṛat-agi-ines, ɣef laǧal n dderya-ines. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yettweṣṣi-d, yeqqar-d belli ma yella yiwen, yeɛni, iṛebba-d dderya-ines, yeɛni, amek ilaq, yesɛa laǧer ɛaḍim ar Ṛebbi subḥanahu. U yeqqar-d di lmuqabil: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Axaṭer lukan ad tḍeyyɛeḍ dderya-inek daɣen si lǧiha nniḍen, Ṛebbi ad k-yefk yiwen n ddnub ameqqran. Tagi, lḥemdullah, tḥerz-iten, yeɛni texdem fell-asen, tḍeḥḥa fell-asen. Ilaq aṭas n tlawin i yellan akkagi a lḥaǧ, mačči kan tagi, aṭas i ixedmen akka, u ncallah laǧer-nsen meqqer ɣer Ṛebbi subḥanahu. Tilawin n ccuhada-nneɣ. Tilawin n ccuhada, barakallahu fik, swaswa, d awal lɛali, ɣef wannect-agi, qqimet akken a lḥaǧ, ad tafeḍ merra merra yeǧǧa, yeɛni yeǧǧa yemmut, neɣ yeǧǧa dderya-ines, walakin yeɛni, tameṭṭut d tarqaqt, ur tewwiḍ ara balak ḥetta 20 sna, 22 sna, swaswa, walakin tḍeḥḥa. Akkagi ad nwali tameṭṭut, yeɛni, di tmetti-nneɣ, di la société-nneɣ, tesɛa azal ameqqran. Tura, nekkni awelleh, madam tugad fell-asen si lǧiha, yeɛni, twacult n baba-s. Nekkni acu ad d-nini? Aqcic neɣ taqcict, daymen yiwen ad ikemmel ad t-ittweṣṣi a lḥaǧ. Ma d-yuɣal akkagi, ad sen-yessefhem, ad sen-yini belli ayen yelhan, ayen ur yelhan ara, ad yettkemmil. Ur s-iqqar ara wagi xlaṣ yessen nnfeɛ-ines. La, daymen s التي هي أحسن, ula ma meqqer di leɛmer, merra ma d-yuɣal s axxam, ad s-tini acu txedmeḍ a mmi, acu k-d-nnan, acu kada, i wakken daymen ad tṣeḥḥeḥ ayen ur yellan ara. Wagi daymen akkagi am zik, a lḥaǧ, asmi llan dagi dderya, yeɛni, n Izzayriyen, ttruḥun ar lakulat, iɣerbazen n Iṛumyen, ma d-uɣalen, tayemmat daymen tettɛawad-asen ṭṭerbeyya, teqqar-asen ayen yellan, ayen ur ilaq ara, ayen yellan yeḥrem, ur ilaq ad txedmeḍ, ayen i k-d-ifka Ṛebbi, axlaq lḥamida, akka texdem tagi a lḥaǧ, d wagi d aweṣṣi-nneɣ fell-as, ad tkemmel, ad ten-tweṣṣi, ad ten-twelleh ar ubrid n lɛali, u amek i d-nezwar awal, tameṭṭut, amek i qqaren akkagi, iḥerzen, tif tayuga ikerrzen, akkagi d-ǧǧan awal Leqbayel a lḥaǧ. Ad k-iɛuzz Ṛebbi. Sswal i d-iteddun, sswal n gma-tneɣ Muḥemmed dagi Lezzayer, iseqsa, yenna-ak, taẓallit-nneɣ, dduɛa-nni amezwaru, ttaḥiyya, beɛd, i d-yettasen beɛd snat rrekɛat, yaw, i snat tilemmasin neɣ i snat tineggura neɣ tis tlata taneggarut, ttaḥiyat-nni i d-nettawi akkenni. Anɛam. Yenna-k hal ṣṣeḥḥa belli ttaḥiyat-agi d isem n yiwen n ṭṭir i lǧennet, neɣ d ayen nniḍen? Lḥaǧ, yella awal-agi yuzzel ula d, rubbama di l'internet ma tkecmeḍ akkagi, ak-yini ttaḥiyat d yiwen d afrux, ṭṭayyibat d yiwet n ccejra di lǧennet, wa ṣṣalawat d yiwen wasif di lǧennet. Wagi d awal akkagi ar lɛawam, ar medden akka. Wagi mačči akka i d-nnan imusnawen, illa min baynihim Ibnu Ɛebd Lbar, min baynihim Nnawawi, min bayn, ma truḥeḍ ar lmaɛani n ttaḥiyat-agi i d-neqqar, ma ad neqqim i wakken ad d-nɣer ttaḥiyatu lillah, ṣṣalawatu lillah, ṭṭayyibatu lillah, illa anda nernu-d zzakiyatu lillah, amek i d-yusa di riwayat Imam Muslim. Ttaḥiyat-agi, ṣṣalawat, ṭṭayyibat, lɛulama hedren-d fell-asen, yelha yiwen ad yissin daymen iseqsiyen lhan, i wakken ad yissin acu d-yeqqar ma yeẓẓal. Xaṭer daymen nxeddem ttaḥiyat s ufus-nneɣ akka, u neqqar-d ttaḥiyatu lillah, ṣṣalawatu ṭṭayyibatu lillah, ssalamu ɛalayka ayyuha nnabi. Lɛulama qqaren-d ttaḥiyat-agi zik, deg umezruy, di ttarix a lḥaǧ, kul yiwen ugellid, les rois, llan sɛan ttaḥiyya, yeɛni min lḥayat, tudert, ama d-iniɣ tudert s yisem n ugellid-agi. Agellid-agi netta i ɣ-d-yettaken ttaḥiyya. Alors xedmen-as yiwet n ttaḥiyya, un salut précis. Ccɣel kul agellid, chaque roi, il avait un salut. Ttaḥiyya, asmi d-yusa lislam, yenna-d ttaḥiyat, voilà, belǧameɛ. Mačči yiwet. Mačči d yiwet. Ttaḥiyat irkelli lillahi subḥanah. Yerra belli tudert irkelli n yimdanen, ama d agellid, ama d lbasiṭ, ama n Rebbi subḥanu. Sɣur-s i d-yusa lḥayat. D Rebbi i iḥeyyun. Huwa alladhi yuḥyi wa huwa alladhi yumit. D wagi d lmeɛna-is a lḥaǧ, ttaḥiyat. Lmeɛna-is lḥayat irkelli, tudert irkelli i yellan di ddunit, d Rebbi i tt-id-yettaken. Tagi yiwet. Ama lmeɛna-ines n ṭṭayyibat, ṭṭayyibat a lḥaǧ, la kalimat ṭṭayyibat, lɛulama yurk laɛmal, lxedmat ad nexdem lɛali, qqaren-as ṭṭayyibat. Ɣef wagi Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim yerfeɛ lkalim ṭṭayyib, wa lɛamal ṣṣaliḥ yerfeɛhu. Rebbi, yeɛni, yetterfad lɛamal, lxedma yelhan, igerrzen, awal aẓidan, winna mu qqaren ṭṭayyibat. U ṭṭayyibat lmeɛna-ines a lḥaǧ, yukk ayen ad txedmeḍ yelha i Rebbi subḥanahu. Ɣef wagi d-neqqar ṭṭayyibat. Ɣef wacu di tẓallit, belli kukk ayen i d-nenna imeslayen, yukk lxedmat yelhan, i Rebbi subḥanahu i ten-nxeddem. Walakin yeɛni awal yelhan mliḥ. Ama ṣṣalawat, ar aṭas imusnawen, hiya ṣṣalawat lxems. D tiẓulla xemsa-yagi a lḥaǧ. Wa hiya ḍḍuhr, wa lɛaṣr, wa lmeɣrib, wa lɛica, wa ṣṣubḥ. Xemsa tẓulla-yagi, d widak-nni i d ṣṣalawat. Wa ṣṣalawat lillah. Walakin mliḥ, ula kra nnan d ddeɛwat, d ddeɛwat tani, ṣṣalawat, axaṭer d dduɛa, d dduɛa. Llan kra i d-yennan a lḥaǧ kadalika, ṣṣalawat-agi d ddikr, d lḥaǧa, d lɛibadat, yakk lɛibada ara txedmeḍ i Rebbi subḥanahu. Ɣef wannect-agi lɛulama kfun ccerḥ n wannect-agi s dduɛa n Sidna Ibrahim Lxalil i d-iqqaren: "Qul inna ṣalati wa nusuki wa maḥyaya wa mamati lillahi rabbil ɛalamin." Lmeɛna-ines, taẓallit-agi neẓẓul, lxedmat-agi irkelli, lḥayat-agi-nneɣ, tudert-nneɣ, i Rebbi subḥanahu. Wali lmaɛani a lḥaǧ, amek yeɛni sɛan azal-nsen di ddin-nneɣ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Iseqsi i d-iteddun, weltma-tneɣ Linda, temnaḍt-inna n Buɣni, testeqsa, yenna-k, nekkini leɛmer-iw 30 sna, ixṭeb-itt-id yiwen wergaz, i leɛmer-is 47 sna, yerna argaz-agi yettwassen s laxlaq-ines lɛali, yesɛa ttrebga lɛali, yesɛa axeddim. Walakin imawlan-is nnan-as ur tzewǧeḍ ara, axaṭer iɣleb-ikem aṭas i leɛmer. Meɛna iɣleb-itt 17 sna. Nettat 30 sna. Yeɛni 30 sna, nekkni i tmurt-nneɣ ḥseb qrib kan akka ad tezgel ddunit-is, ad tezgel. 47 sna, aṭas n lɛibad tura, xerṣ ma ulac tamezduɣt, ma ulac ttawil, 47 sna normal. Walakin nekk imawlan-is-agi ugin. Nnan-d, acu ara xedmeɣ tura? Lehdur i nekki, imawlan. Barak Llahu fik a lḥaǧ. Wagi d aseqsi, yeɛni aṭas i t-id-sseqsayen. Aṭas a lḥaǧ, anda tameṭṭut ad d-itqeddem yiwen, ad tt-id-yexḍeb, ad tt-iɣleb s 15 n sna d asawen, arama d 20, wala rubbama arama d 25 sna. Tura ma yella nuɣal d nnaṣiḥa akkagi i medden akk, uk ad d-inin acu ad d-inin ccreɛ, acu d-iqqar di zzwaǧ, ama ad d-nini kul ma qerben l'âge, de préférence, ay axir akken. Wagi yeɛni ma yella nuɣal ar ddin-nneɣ, bac ur s-iqqar ara yiwen, wagi d la règle générale d ta, la règle générale. Xaṭer ddin-nneɣ yesɛa les règles a lḥaǧ, u yesɛa listitnaat, les cas particuliers. Tura asmi yiwwas yiwen n nnbi ucbiḥ yusa-d ar ɣur-s, yezweǧ akked yiwet meqqret di leɛmer. Yak akka, wagi d l'inverse, lɛeks yeɛni n useqsi-agi. Yenna-yas ayen ur tuɣeḍ ara yiwet tmeṭṭut i yesɛan, yeɛni, l'âge-inek à peu près, i wakken ad temsefhameḍ mliḥ yid-s. Amsefham mliḥ, anda yezmer ad yenǧeḥ 90 neɣ 95%, kul ma iqerben, kul ma yella akken i xir, a lḥaǧ. Walakin acu ad d-neswel awal? Ad nwali belli ddin-nneɣ yeǧwez, yeǧwez, ḥalal ad yaɣ yiwen tameṭṭut i t-iɣelben, neɣ ad taɣ tameṭṭut argaz i tt-iɣelben s waṭas, s 15 arma d 20, 25 sna, maɛlic. Wa anda naf annect-agi? Ar nnbi ucbiḥ, a lḥaǧ. Walakin nnbi, aṭas i d-iqqaren ayen izweǧ, justement, Rasul deg tagi, ayen izweǧ deg tagi, justement, i wakken ad d-ibeyyen belli yeǧuz ad taɣeḍ tameṭṭut i k-iɣelben, amek yeǧuz ad taɣeḍ tameṭṭut i tɣelbeḍ s waṭas. Ɣef annect-agi asmi yezweǧ Usayida Xadiǧa, raḍiyallahu taɛala ɛanha, yeɛni tameṭṭut, yeɛni, i yellan, yeɛni, s lqima-ines, i yesɛan lkarama, yeɛni, i yifen akk tilawin di Mekka, di Qurayc, Sayida Xadiǧa tella teɣleb nnbi ucbiḥ s 15 iseggasen. Netta yesɛa 25 iseggasen, nettat tesɛa 40 iseggasen i leɛmer-is. Ɣef annect-agi, Ṛṛasul yuɣ-itt, i wakken ad d-yini yeǧuz. Yuɣ Sayida Ɛica, wahiya tella tmeṭṭut, d tameṭṭut, yeɛni, mecṭuḥen aṭas di leɛmer, yeɣleb-itt kter 20 iseggasen, s waṭas i tt-yeɣleb, walakin ad twaliḍ amek yeǧuz. I wakken ad d-ibeyyen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam belli yeǧuz yiwen ad yaɣ tameṭṭut ma msefhamen, ma yella ttwaqeblen, ma yella la riḍa. Ɣef annect-agi, tamsalt-agi a lḥaǧ, lmefruḍ les parents, yeɛni, ur ttilin ara, yeɛni, d ugur di tlemmast n zzwaǧ-agi, ma yella rriḍa gar-asen. S lxuṣuṣ ma yella argaz-agi yesɛa ccuruṭ a lḥaǧ. Yeɛni, amek i d-iqqar nnbi ucbiḥ: "إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه." Ma yessefhem-d yiwen yesɛa laxlaq, yesɛa ddin, yesɛa ttrebga, yesɛa lxedma, yesɛa tawacult, ini-as qeblemt. U tameṭṭut teqbel. I ma yella teqqim akka ur tezwiǧ ara a lḥaǧ, anwa yiwen ddnub-is? Waṭas akkagi tura i yettɣimin, tḍerru a lḥaǧ, tettɣim 40 sna, armi yuɣal ula d les parents. Ḥaca ma ibedd-d umrabeḍ. Amǧid umrabeḍ, voilà, akkagi, d ugur akk i yellan. U gad ad nwelleh a lḥaǧ, aṭas i d-nettmagar akka deg iberdan, qqaren-aɣ ilaq ad nehder. Atqakum. Swaswa, atqakum. A lḥaǧ, aṭas i aɣ-d-yennan, mada bikum ad d-rnum ad d-hedren, belli tameṭṭut ma teqqim ur tezwiǧ ara 40 iseggasen, ur ilaq ara imawlan-is ad tt-rnun ad tt-ḍurren deg uxxam. Nettat tewweḍ 40 ur tezwiǧ ara, u ad ternu ad tt-neḍlem, ad ternu ad tt-, ɣef annect-agi, tagi d lmektub-ines, ad nili nekkni d amɛiwen, ad ɛawnen zzwaǧ-agi i wakken ad tezweǧ, xas akken iɣleb-itt 17 neɣ 20 iseggasen, Ṛebbi ma yella yekteb lḥaǧa, u yesɛa akk ccuruṭ, yakk yettwaseggmen, yakk la lḥaǧ, d lɛebd lɛali, yesɛa tawacult, ur yehlik ara, mačči d yiwen, yeɛni, amek, ulac acu yesɛa, ilaq ad t-neqbel a lḥaǧ, ur ilaq ara ad nili, amek i qqaren akkagi tura, ssebba i wakken tiwliwin-nneɣ deg yexxamen ad qqiment bla zzwaǧ, u ad d-yefk Ṛebbi, ncallah, lmektub i yakk tigad-agi yezwiǧen a lḥaǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix. Iswal aneggaru, wis xemsa, d weltma, i 3 dqayeq i leɛnaya-k, a Ccix Ɛebderreḥman. Weltma-tneɣ Faṭima Bumerdas, teqqar-ak nekki ḥemmleɣ Lqur'an Lɛaḍim aṭas, ɣɣareɣ-t, walakin ur ssineɣ ara aḥkam n tilawa u ttertil-agi. Nnan-as ma ur tessineḍ ara ilaq ad teɣreḍ. Werbaɛ-agi tt-iḥerṣen akka cwiya. Barakallahu fik a lḥaǧ. Wagi d leɣlaḍ ameqqran, axaṭer Ṛebbi subḥanu d netta i d-yennan: "اقرأوا ما تيسر من القرآن." Ɣrem awal n Ṛebbi subḥanu. Yeqqar-d, win yeqqaren awal n Ṛebbi subḥanu, d axxam iɛemṛen, d axxam iɛemṛen s lbaraka. Tamezwarut, wagi d leɣlaḍ, ilaq ad nɣer awal n Ṛebbi subḥanu. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d: "الماهر بالقرآن مع الملائكة البررة السفرة", i yettilin gar Ṛebbi subḥanu akked lanbiya, ay yili win yeqqaren amek ilaq. Yeqqar-d: "والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو شاق عليه فله أجران." Yesɛa ttwab zzyada. Ttwab amezwaru axaṭer yeqqar, ttwab wis sin axaṭer-nni difficilement i yeqqar a lḥaǧ. Wagi d lḥadit amezwaru. Idan atan Ṛṛasul yenna-yas ɣer ula ma yella ur tezmireḍ ara. Idan ama d yemma-tneɣ ur yessin ara ad ɣer, qqaren akkagi difficilement, lḥemdulillah, akka, cwiya cwiya, ɣer, kemmel, tesɛiḍ laǧer. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwen lḥadit yenna-yak: "من قرأ من كتاب الله", yeɛni seg wawal n Ṛebbi subḥanu, yiwen lḥerf, فله حسنة. Lḥerf ur yesɛi ara ttajwid a lḥaǧ. Ma d-yini alif, lam, mim. Yezmer ad d-yini alḥamdu, ur yesɛi ara ttajwid, axaṭer d lḥuruf. Yenna-yak: "كل حرف بحسنة، والحسنة بعشر أمثالها." Yiwet lḥasana ad tawi Ṛebbi ar 10 ḥasanat. U yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: "اقرأوا القرآن الكريم فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه." Ɣrem awal n Ṛebbi subḥanu, ad d-yas ad iceffeɛ di wigad i t-iɣran yawm lqiyama. Ur d-yenni ara ɣrem bessif ma ara testertil. Ṣaḥiḥ, Ṛebbi subḥanu yeqqar-d: ورتل القرآن ترتيلا. Yelha ad yissin, walakin win ur yessinen ara ad iɣer awal n Ṛebbi subḥanu. U ṣṣuḥaba, yella ɛemmer yiwen uṣaḥabi yenna-as i yiwen ur qqar ara. Asmi ikeččem ddin lislami ar timura mačči d iɛraben, ur ssinen ara taɛrabt a lḥaǧ, walakin qqaren awal n Ṛebbi subḥanu. Ttḥewwisen i wakken ad tɛellmen, ad lemden, walakin awal n Ṛebbi subḥanu daymen ilaq ad t-iqqar. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d Lqur'an Lkarim d nnur, d tafat deg uẓekka n lɛebd. U iqqar-d Lqur'an Lkarim win i t-iqqaren, Ṛebbi ad t-id-idekker deg igenwan, axaṭer Ṛebbi subḥanu ittṣubbu-d ṛṛeḥmat-ines, ittṣubbu-d ssakina i widak iqqaren Lqur'an Lkarim, i widak i ttnejmaɛen ɣef wawal n Ṛebbi subḥanu. Ad aɣ-iweffeq Ṛebbi ncallah ar qiraat Lqur'an. Ad k-yeɛfu Ṛebbi, Ccix Ɛebderreḥman, u ncallah, wagi fettun-agi, wac leqraya, ad aɣ-yehdu Ṛebbi, ad ten-yehdu Ṛebbi ncallah. Akkagi ncallah ur nettɛeṭṭil ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Nnubat i d-iteddun, aytma-tneɣ, akkagi ad nsali tadwilt n wass-agi. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh. السلام ورحمة الله وبركاته.